Le vent hurlait comme un amant délaissé, fouettant les pins tordus des Pyrénées espagnoles, quand j'ai trébuché sur la racine traîtresse qui a scellé notre destin. Arrêtez-vous. Vous allez vous tuer, a crié une voix féminine, grave et veloutée, qui a transpercé le chaos de la tempête naissante, me ramenant à la vie d'un geste salvateur. Et là, dans ce tourbillon de feuilles mortes et de regrets enfouis, nos regards se sont croisés, le mien, perdu et affamé de sens, le sien, chargé d'un secret qui puait la trahison et le désir interdit. C'était l'été 2023, et j'avais fui Paris comme on fuit un mariage arrangé avec la routine. À 32 ans, Louise Moreau, graphiste freelance aux deadlines impitoyables et aux nuits solitaires bercées par le ronronnement des métros fantômes, je cherchais l'oubli dans les sentiers escarpés de Catalogne. Les Pyrénées, ces géants de pierre et de brume, promettaient l'expiation, pas de clients géniards, pas de colocataires éphémères, juste le craquement des bottes sur la terre rouge et le silence des sommets qui murmurent des vérités oubliées. J'avais atterri à Barcelone la veille, loué une Fiat cabossée pour avaler les kilomètres jusqu'au parc national d'Aiguestort, et entamer cette randonnée solitaire vers le lac de Sainte-Mauricie. Pour guérir, me disais-je, ignorant que la guérison viendrait sous la forme d'une femme qui portait déjà un anneau d'or comme une chaîne invisible. Le chemin serpentait à travers une forêt de chênes-lièges, leurs écorces rougissantes comme des plaies ouvertes sous le soleil implacable de midi. Mon sac à dos pesait une tonne provisions, bouteilles d'eau tiède, un carnet de croquis vierges où je comptais dessiner les ombres fugaces des nuages. La sueur perlait sur ma nuque, et je maudissais l'idée stupide d'avoir laissé mon téléphone à l'auberge de Viella, pour déconnecter, comme si la déconnexion pouvait effacer les cicatrices d'un amour passé, celui de Claire, qui m'avait quitté pour un homme stable, un comptable aux chemises repassées. Tu es trop libre, Louise, trop imprévisible, avait-elle dit, et ces mots résonnaient encore dans chaque pas que je faisais sur ce sentier isolé. C'est alors que je l'ai entendu. Un rire, d'abord clair, cristallin, comme le tintement d'un verre de Banyuls sur une terrasse de Collioure. Puis des pas légers, presque dansants, contrastant avec ma cadence lourde. Je me suis retournée, et là elle était, Juliette. 35 ans, peut-être, avec une grâce qui semblait défier la gravité des montagnes. Ses cheveux noirs, longs et ondulés, dansaient au rythme de sa foulée, ses yeux verts, ourlés de cils sombres, pétillaient d'une malice contenue. Elle portait une robe d'été légère, fleurie de motifs provençaux, un anachronisme charmant au milieu de ces sentiers boueux surmontés d'un gilet de laine beige et d'espadrilles usées qui trahissaient une urgence joyeuse. Un foulard de soie noué autour du cou, comme une cocarde d'un autre siècle, et un petit sac en bandoulière qui ballottait contre sa hanche. Mariée ? L'alliance scintillait à son annulaire gauche, un éclat discret mais indéniable, comme un avertissement que j'ignorais superbement. « Bonjour. Vous marchez seul aussi » lança-t-elle en français teinté d'un accent du sud-ouest, peut-être toulousain, avec cette chaleur languedocienne qui fait fondre les barrières. Je bredouillai une réponse affirmative, surprise par sa proximité immédiate. Elle s'appelait Juliette Laurent, originaire de Perpignan, en vacances avec son mari, un architecte parisien obsédé par les cathédrales gothiques. Il est resté en bas, à dessiner des plans pour un projet imaginaire. Moi, j'avais besoin d'air frais. Et vous ? Louise. De Paris. Fuyant l'asphalte. Nos mots s'entremêlèrent comme les racines sous nos pieds, et bientôt nous marchions côte à côte, le sentier s'élargissant pour accueillir cette complicité naissante. Elle parlait vite, avec des gestes amples, des histoires de son enfance catalane, de marchés opus où l'on vend des secrets emballés dans du papier journal, de son amour pour les poètes maudits comme Verlaine, qui aimaient les femmes comme on respire l'opium. J'écoutais, captivé, riant à ses anecdotes sur son mari, Marc, un homme bon, mais qui collectionne les silences comme d'autres les timbres. Il y avait dans sa voix une fêlure, un écho de solitude qui faisait miroir à la mienne. Le soleil déclinait quand le ciel se referma comme une paupière lourde. Des nuages noirs s'amoncelèrent au-dessus des pics, et le tonnerre gronda, distant mais menaçant. On devrait redescendre, suggérai-je, mais Juliette secoua la tête, ses yeux brillants d'une audace enfantine. Allons jusqu'au Mirador. Juste un peu plus loin. Imaginez la vue sous l'orage comme dans un tableau de Turner. Contre toute raison, je la suivis, nos rires couvrant les premiers gouttes qui crépitaient sur les feuilles. Et puis, ce fut le chaos. La racine, cette maudite racine noueuse, vestige d'un chêne millénaire, surgit sous mon pied droit comme une embuscade.
Je trébuchai, le monde bascula en un tourbillon vert et ocre, mon corps glissant vers le précipice herbeux en contrebas. Son cri « Arrêtez-vous! Vous allez vous tuer !» fut le fil qui me retint. Sa main agrippa mon poignet, ses ongles s'enfonçant dans ma chair, et d'un effort surhumain, elle me hissa de l'autre côté, nos corps s'effondrant ensemble dans une étreinte boueuse et haletante. Le vent hurlait, la pluie s'abattait en rideaux obliques, et dans ce moment suspendu, nos visages à quelques centimètres l'un de l'autre, je sentis pour la première fois le battement de son cœur contre le mien. Ses lèvres, humides de pluie, tremblaient, ses yeux, vastes comme la vallée, me dévoraient avec une faim que ni l'une ni l'autre n'osait nommer. Nous nous relevâmes, trempés, riant nerveusement de notre évasion. Mais le sentier avait disparu sous les trombes d'eau, les repères effacés par la boue. « On est perdu », murmurai-je, et Juliette, serrant mon bras, répondit d'une voix qui chevrotait, « Ensemble, alors ». Nous avançâmes à l'aveugle, main dans la main, vers un abri de fortune, une grotte peu profonde creusée dans la roche, tapissée de lichens et d'ombres dansantes. La nuit tomba comme un voile, et avec elle, le silence complice des confidents forcés. Assises dos au mur froid, nous partagions mes biscuits secs et son foulard pour nous sécher les cheveux. La lampe torche de mon sac jetait des lueurs jaunâtres sur nos visages, révélant les contours d'une intimité naissante. « Pourquoi randonner seule ?» demandai-je, et Juliette hésita, son alliance luisant comme un reproche. « Marc et moi. Nous nous aimons, à notre façon. Mais il y a des jours où je me sens comme un oiseau en cage dorée. Lui, il construit des empires de pierre, moi, j'ai besoin de voler. » Ces mots étaient un aveu, un pont jeté sur l'abîme de nos solitudes. Je lui parlais de Claire, de cette rupture qui m'avait laissé en lambeaux, de mon attirance pour les femmes qui portent leur mystère comme des parures. Les hommes sont des lignes droites, prévisibles. Les femmes. Des courbes infinies, pleines de surprises. La conversation dérapa vers l'obscène, le poétique, le charnel. Juliette évoqua ses lectures interdites, les lettres de Colette à sa Mathilde, ses passions lesbiennes qui défiaient les normes bourgeoises. J'ai toujours su, au fond, que mon cœur battait pour les ombres féminines. Mais la vie. Elle impose ses chaînes. Son genou effleura le mien, un contact électrique dans l'air confiné de la grotte. Je ne reculai pas. Au contraire, mes doigts tracèrent un chemin timide sur son avant-bras, sentant la douceur de sa peau sous la laine mouillée. Et si on brisait une chaîne, juste pour ce soir, chuchotai-je, et ses lèvres s'entr'ouvrirent, un « oui » muet qui scella notre pacte. Le baiser fut un orage en soi urgent, affamé, chargé de l'odeur de la terre humide et du pain résineux. Ses mains dans mes cheveux, les miennes sur la courbe de ses hanches, nous nous perdîmes dans cette danse primitive, ignorant le monde extérieur. Juliette goûtait au sel de mes larmes refoulées, et je buvais à ses soupirs comme à une source sacrée. Pour la première fois depuis des mois, je me sentis vivante, entière, aimée non pas malgré mes failles, mais à cause d'elle. Nous fîmes l'amour là, sur le sol froid, nos corps entrelacés comme les racines qui nous avaient piégés, dans une tendresse fiévreuse qui effaçait les alliances et les regrets. À l'aube, le soleil perça les nuages, et avec lui revint la réalité. Nous émergeâmes de la grotte, échevelés, marqués par la nuit. Le sentier réapparut, vague et boueux, nous guidant vers la civilisation. Mais entre nous, une graine avait germé fragile, interdite, irrésistible. Juliette serra ma main une dernière fois avant que les toits de Viella n'apparaissent. Ce n'était pas une erreur, Louise. C'était une révélation. Et elle disparut dans les bras de Marc, qui l'attendait sur la terrasse de l'auberge, ignorant le tremblement de ses lèvres. Les jours suivants furent un tourment exquis. Nous échangeâmes des messages codés, des poèmes volés à Rimbaud, des photos de sentiers oubliés. Juliette rentra à Perpignan, moi à Paris, mais nos âmes restèrent enlacées dans les Pyrénées. Elle me confia ses doutes, Marc, aimant mais distant, un mariage de convenance forgé dans les salons parisiens de leurs parents. Je l'aime comme un frère, mais toi. Tu es le feu qui me consume. Nos appels nocturnes devinrent des rituels savoie, un baume sur mes insomnies, mes maux, un appel à la rébellion. Puis vint l'invitation. Viens à Perpignan. Pour le festival de jazz. Marc sera à Lisbonne pour un congrès. J'hésitais, le cœur battant la chamade. Était-ce de la folie? De la trahison? Ou simplement la vie,
avec ses courbes imprévisibles. J'achetai un billet de train, et 2 semaines plus tard, je descendis sur le quai de la gare, où Juliette m'attendait, plus radieuse que jamais, dans une robe rouge sang qui hurlait la passion. Perpignan, cette ville frontière imprégnée d'Espagne et de France, nous offrit ses ruelles pavées comme un décor théâtral. Nous marchâmes le long du Castillet, main dans la main sous le couvert de la nuit, riant des regards complices des passants. Dans son appartement du centre, un nid douillet aux murs tapissés de livres et de toiles abstraites, nous reprîmes là où la grotte nous avait laissés. Des nuits entières de caresses et de confessions, où Juliette se dénudait non seulement le corps, mais l'âme. J'ai toujours su que j'étais faite pour les femmes. Mais la société. Elle nous force à des masques. Je lui parlais de ma propre quête, de cette identité lesbienne que j'avais embrassée tardivement, après des flirts hétéros forcés par la norme. Mais le paradis a ses ombres. Marc revint plus tôt que prévu, et Juliette, prise de panique, effaça nos traces numériques. Les messages se raréfièrent, les appels devinrent des murmures volés. Il soupçonne quelque chose. Je ne peux pas le blesser. La jalousie me rongeait, un acide lent qui transformait l'amour en poison. Était-elle vraiment prête à choisir? Ou étais-je juste un caprice de randonnée, un souvenir exotique arrangé dans un tiroir? Le climax survint lors d'une escapade secrète à Figueres, de l'autre côté de la frontière, pour voir les surréalismes de Dal. Nous louâmes une voiture, et sur la route sinueuse vers le musée, Juliette craqua. « Louise, je t'aime. Mais Marc. Il est mon ancre. Sans lui, qui suis-je » Ces mots furent un coup de poignard, et dans un virage serré, je freinai brutalement, la voiture dérapant sur le gravier. « Alors, quoi? Je suis ton aventure? Ta petite lesbienne parisienne pour pimenter ton mariage fade, hurlai-je, les larmes brouillant la vue. Elle pleura, s'excusa, mais le mal était fait. La trahison n'était pas la sienne, mais la mienne celle de croire qu'un amour né dans la boue pouvait survivre au soleil de la raison. Nous arrivâmes au musée dans un silence pesant. Les montres molles de Dal semblaient se moquer de nous, ces temps fondus qui ne reviennent jamais. Juliette toucha un melting clock du bout des doigts, et murmura, « La mémoire est une illusion. Mais toi, tu es réel. » Ce soir-là, dans un hôtel anonyme de Cadaqués, nous nous aimâmes une dernière fois, avec une urgence désespérée, comme si chaque caresse pouvait conjurer le destin. Ces gémissements étaient des prières, mes baisers, des adieux. De retour à Perpignan, la rupture fut inévitable. Juliette choisit Marc non par amour, mais par peur du vide. Je ne suis pas courageuse comme toi, Louise. Pas encore. Son message final fut un poème de Baudelaire, adapté, et nous nous sommes perdus ensemble, dans les abysses du cœur. Je rentrai à Paris, le cœur en miettes, mais avec une clarté nouvelle. L'amour lesbien n'est pas un conte de fées, c'est une révolte, une danse sur le fil du rasoir. Des mois passèrent. Je repris mes croquis, infusant mes designs d'ombres pyrénéennes et de regards verrentés. Puis, un soir d'automne, un colis arriva, un foulard de soie, le même que dans la grotte, accompagné d'une lettre. J'ai divorcé. Viens. Cette fois, pour de vrai. Juliette avait brisé sa chaîne, affronté les jugements familiaux, les amis consternés. Elle avait choisi la courbe infinie, l'imprévisible liberté. Nous nous retrouvâmes à Perpignan, sous le même Castillet, mais cette fois sans masque. Nos baisers étaient publics, fièrement lesbiens, un manifeste contre les normes étouffantes. Aujourd'hui, nous vivons à Barcelone, à mi-chemin de nos racines, randonnant ensemble les sentiers qui nous ont unis. L'amour, ai-je appris, n'est pas une ligne droite, c'est un chemin boueux, semé de racines traîtresses, mais bordé de fleurs sauvages. Et dans chaque orage, il y a une grotte qui attend, prête à forger des âmes sœurs.